Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrá yarvtø̀ taq rá gvray mòngkà svng yv̀nglv́m wàí. Mvtuq nø dvshà mvhøt lòng vhǿmshì ra kvt gvray mv́rdv̀ng kadø wa rip rà we wa we kà go í daqe. Mòngkà tiqciq la rølv́m wàí. Yop 1 tut 20 ciq kèní 21 ciq. Wekvt Yop tv̀m búng nø ang bèlaq yv̀nggúng hweq ríngshì nø ang vgo gø vhweshì dá ngí vbā tø̀m svng kǿngkupshì sórí noqòe. Wekvt ang nø ngà nø vmè puqá kèní góngsér léngshø̀ng yv̀ngà dø góngsér ni vtv́ngv̄me. Yehowaí èzøng nø Yehowaí ni vtv̀ngv́m bǿà, Yehowa bø̀ng nø ìshøt ìgv̀n laq vl dvr wae. Vnvm vchvng rìé, dvshà mvhøt we vhǿmshì ra kvt pàdø wáshìlv́m ma, gvray lap svng èyuqshì ni ma, gvray kèní èvtshì ni ma, ècarshì ni ma, gvray kaq vtùlv́m ma, Yop nø gvray nøt í lòng svng vtoò nø vchà ngò we yv́ng lúnshìe. Tiq Yopò vjàng laqyà. Yop 11 tut, Yop 1 tut 1 ciq kèní 8 ciq. Yop nø dvshà mvhøt lòng vhǿm màdu we tiq gǿ dø yv́ngshìe. Shvngbe shvbóng shvmvtshìlv́m dø í we gø yv́ngshìe. Tiq vsvng mv́rdv̀ng taq gø, gvray mv́rdv̀ng taq gø mvrà màvl we tiq gǿ dø yv́ngshìe. Vrá nø Yop nø døngtǿng rip we, døngdøng rip we yv́ngshìe. Døngdøng ngv̀ng rip we ang taq ngv́nì nøt vjø̀ng í we, jòr we, vzø̀m vzvp lòng vl we yv́ngshìe. Vrá tiq lòng nø gvray kaq vpǿ svre we nøt vl lòng íe. Màshvla we mvrà kèní vtshì we laqyà ang taq v̄le. Yop lvpat taq gvray kaq tiq lòng lòng rvt rvle we mìnkà taq nø vlé vtvt wa we laqyà màvl. Yalòng nø gvray mv́rdv̀ng taq døngman we Yopmò laqyà íe. Mèvní Yopò vl we zìdvng shvrà. Yop nø tékaq kv́m nø vtoshì we shvla lòng èwàò kvt nø nøt shø̀mlv́m, nøt byolv́m íe, vdá mvgàmlv́m íe wa we rvtø̀ taq cúnshì yà ngì. Vsvng shvngbe wedø kv́m we angni la taq cúnshì yà ngì. Yop nø shvla we vsvng tiq gǿ, nøt byo nø vdá mvgàm we tiq gǿ ku taq cúnshì yà ngì. Yop nø shvlá vtvng vsvng tiq gǿ, ang dø í we dvgá dø màvl we, vdá mvgàm dv́ngte taq nøt shø̀m we, dàlv́m dø í we dø̀ngku vdá we, tiqchø̀m vsvng shvngbe dvpvt shvrúngshú tiq gǿ dø wáshì we nvng jòrlv́m taq dvbù nø byo we taq shvbóng shvmvtshìlv́m rà tiq gǿ íe. Yadø í we zìdvng taq Yop nø cúnshì yà ngì, vl yà ngì. Mèvshø̀m, yoqmí vhǿ mò we dvshà mvhøtlv́m rì. Yoqmí nø dvshà mvhøtlv́m lòng chv̄n vnv́n vhǿ mòe. Vsvng ku ècu nò nìnø vhǿm màdu, kadø gø pǿn mvlúnshì we bvnchvt tiq lòng í we vhǿm yà ngà. Yoqmí vhǿ mò we dvshàlv́m pv̀n rì nø tiq ang vdá we í dv́ngte cǿmá mì, 1 tut 14 ciq kèní 17 ciq. Vní angcèrì shvngbe shìá mì, 1 tut 18 ciq kèní 19 ciq. Vshø̀m ang vdèí gø shìlv́m høq í we zø̀nlì vhǿ mòe. 2 tut 7 ciq kèní 8 ciq. Vbì ang chø̀mmè taqkèní gø màshvla we kà nvng mvtv́n mvdè we vhǿ mòe. 2 tut 9 ciq. Pungwà angò lv̄mboqrìí paqzí zi we ang svng zershì we nøt shvlø̀m we vhǿ mòe. Yadø í we vhǿ mò kvt Yop nø gvray kaq màléshì. Shìlv́m høq vhǿ mò nìgø ang shøq yà ngà angni svng mvtv́n mvdè we wa wà yà ngì. Dvshàlv́m tø̄n mvzánshì høq vhǿ mò nìgø gvray lap taq døngtǿng we vsvng tiq gǿ dø cúnshì yà ngì rvt shvngbe shvbóng shvmvtshì rà tiq pè í yà ngì. Dèni nøngmaq bàn taq gø Yop dø dvshàlv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì ra kvt, Yop yapè dø Gvray kaq màlélv́m lòng vchaknge. Wervt Gvray kaq kv́m we Yop dø nøngmaq gø dvshà mvhøtlv́m vhǿmshì ra kvt, nøngmaq gø Yop dø Gvray lap taq døngdøng wa riplv́m wàí. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.